Kinuha sa laban na nagpili sa Kristo. Lord Jesus, sagyaman kami ilay mo na magundaway, may intad mo ang Diyos. Di kami ako, may sa pagpadayaw ka. Pagyaman kami ako Diyos, inagdakal na ayat mo kada kami. Pagyaman kami launahin na di magundaway na nabalinan mo na pagyaman, magpadayaw ka ako Diyos. Pagyaman ako mata ako, hindi pagting, kinasirit, may intad mo kanya, tapos mawalin ang ministro, kada kami na napapatid na anak. Uwi na ako Diyos, itatalag kami ka, nakadipendar kami ka, at sikarang ako Diyos, pangnanamaan mo. Agyaman kami ako Diyos, tinagasam, nagkisakit ni, agyaman kami kasi normal mo, nagkitipog kami. Agyaman kami ako Diyos, handa kami dito na si Bibiyang. Agyaman kami kalagiti angin ni, ang angas ni, Bibiyang ni, isarunat ni ako Diyos. Agyaman kami ako, hindi amin nga, kada kami nga nag-iibag. Kaya't bibigyan mi ako Diyos na nagamukin ka. So at kami ako Diyos, nga may baysa. Tapos yung plaza mi, hindi pa nagyaman mo din ka ako Diyos, tinaramidan mi Bibiyang ni, kinaramidan mi Bibiyang ni, kinaramidan pa Bibiyang ni. Kaya ako Diyos, sabi nga marunong hindi kiniimpag mo. Kaya tuya ako Diyos, nga, sitatalog kami kinkawas. Nagyaman kami unay. Nagimpag ka unay ako Diyos. Kaya parparik na mo ako, makaganahin ka na kami itayat mo. Kaya tadatin yung mga pamahal, yung sa marigrik namin ako, hindi kinaandak para kami. Unay na handa ka na makita ako di personal. Ako Diyos, sagyaman kami, malipod ka rin sa umay, so tinagtid ka na kami di pangmati. Wa ako katigbigan niya nga rin sa umay, so espiritu ako, mo nagitibiyag ni, may suya ako, madigdig niya rin tinagimpag nga daka na kami nagkamuking ka. Kaya tagyaman kami ako Diyos, kaya tinay di magundaway, i-claim ko ako, hindi na ng baligid, di ba na kay palasap, nagit isaso. I-claim ko ako Diyos, di ba na kaduprakit, i-persa, i-jump, espiritu santo, balitag ka na kami. Aramado ng magkali ako Diyos, kasi di ba nakabalin na nagkapuking ka. Gaputawan kanya ako na di ka aming king ka. Wina po Diyos, kung kami di aming alayang pinatanong. Kaya i-claim ko di pa nakabless, malipod ko, di ka natin tayo. In Jesus' name, amen. Para tayo nga po Diyos. Pag inadalat dito ta, kaya may papan, iti umiso, kaya eksakto, nga kay papanan, iti parabong, kaya pamati. Importante na ito yung nakapsa. Luapay nga, bibiyag tayo, iti dahi nga rabaw iti dagam. Kapo iti parabong iti Diyos. Yan, kaya kung umununag tayo, iti panakaawa, iti nananayan na tayo papanan, iti parabo, ken pamati. So nada ti Biblia makipag-ukrat kayo, ukrarin nyo yung libro, iti 2 Timothy chapter 2, verse 15. 2 Timothy chapter 2, verse 15, it says, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Rightly dividing the word of truth. So, gawang nga siririgta. Iti agparang iti sangwanan iti Diyos. Agawang nga siririgta iti ag-study. So, ipagpaganod ka iti Diyos kada tayo makasapulan iti panag-study. Iti sao iti Diyos. Panagsukima. Takno adalan tayo mo gusto. Kahit may pakita tayo, itibagi tayo, nga probado, kin makaay-ayo, itimatang ni ako Diyos. So sa tayong tulangan mabalin, nga ipakita iti Diyos, nga makaay-ayo tayo, itimatang na, no, rumigta tayo, karamidan iti kabalan tayo nga, agsukima, kadang iti sa ti Diyos. Tatlo naan-anay nga ma-divide tayo dagiti sa ti Diyos. Tatlo mabalinan tayo asikay-sikayan. Nga una na nga kas iti mangmanggad. Asaan na nga ibain. Iti trabaho na. Kas iti mangmanggad. Ama namungan nga awan iti ibain na. Kas iti mangmanggad ko na di Biblia. Nga saan na nga ibain. Noan niya nga klase iti panggadan na. Nga aramadan na iti umiso asao iti kinabudlo. Sigkay-sigkayon na nga umiso iti sao iti kinabudlo. So, i-divide na nga gusto iti sao iti Diyos.
Ngayon kasanungay no saan na nga i-divide nga gusto. So anya di mapasama. Okay, look at in the Amplified Bible. Praise God. 2 Timothy chapter 2 verse 15. The Amplified Bible says, "Study and be eager and do your utmost to present yourself to God approved, tested by trial, a workman who has no cause to be ashamed, correctly analyzing, accurately dividing, and rightly handling, skillfully teaching the word of truth." But what happens if you don't correctly analyze? What happens if you don't accurately divide? So naglawa, kakabsat. Hindi ba pagay ti Biblia? Nga agawang nga siririkta, iti ang parang iti sangwanan iti Diyos, agawang nga siririkta, iti ang study, ang sukimat, agadaw, kadagiti sa ti Diyos, tapno may pakita, iti bagin nga aprobado, nakaayayo, iti ibatang iti Diyos. Nakas iti mangmanggad, amanamungan nga awan, iti ibain na, saan na ibain, iti pagtrawakuan na, uno saan na nga ibain, iti panggudan na, nga manamungan, nga ramaton na, iti miso asaw, iti kinapudno. Una na, maanamungan, nga anagan na, nga gusto. Ken i-divide na nga gusto, iti umiso, asao, iti kinapudno, nga iso, iti sao, iti Diyos. So, aramaton na nga umiso, ken isuro na nga umiso, iti umiso, asao, iti kinapudno, nga iso, iti sao, iti Diyos. Ngayon kasanungay, no saan na nga anagan nga gusto. Kasanungay no saan na nga i-divide nga gusto. Iti umiso asao iti kinapudno, nga iso iti sao ti Diyos. Kasanungay no saan na nga aramaton nga umiso. Ken no saan na nga isuro nga umiso. Iti umiso asao iti kinapudno. So addamot ta nga pagkadelikado iti mapuna nga mga kasaba no saan na nga ma-divide nga gusto iti umiso asao iti kinapudno. So kas kanya no agsawak kumakada kayo nga adalat iti Biblia nga saan ko nga anagan nga gusto at iti pagkadelikado kada kayo magdengdengan. So nga tatta kada kayo magdengdengan. Saan kayo lang po mga agbasar iti mo na nga ibagbaga. No di agbasar kayo ket panat na kanyo dito'y sao ti Diyos. Kaputa ijay ayan ti sao ti Diyos ket isu iti mapuna nga pudno. Nga masapul nga maanag nga gusto. Kaputa adda dagiti bersikulo diti Biblia nga saan nga parating ka tatta nga panawel. Isut gapuna nga ibagbagay ti Biblia kada tayo. Yun ay unay na apostol Pablo nga isigkay mo nga gusto. Itibay mo nga gusto iti wiso asao iti kinapudno. Kaputa adda dagiti paglintagan dito'y Biblia nga saanen nga parating ka tatta nga paglintagan. So saan na yung baga iti Biblia kada tayo nga i-divide tayo iti sao iti kinapudno iso iti sao iti Diyos no saan nga no awan kuma iti nagdiferensyaan iti paglintagan iti daan ken iti baro. Iti daan nga tulag ken iti baro nga tulag. So daytoy iti kapuna no apay ibagbaga iti Biblia dividing the word of truth. I-divide mo iti sao iti Diyos. Ket anagang nga gusto, babakan iti panangaramit iti kabalang mga sukimat nga gusto. Takno nga divide mo nga gusto, iti misu asao iti kinapudno. Ngayon kasanungay, anya ti mapasama? No saan na i-divide nga gusto? Anya ti mapasama? No saan na nga anagan nga gusto iti sao iti Diyos? So ay nga dadya kanta nga ko na every chapter, every verse in the Bible is mine. Kung na nga kanta. Haan nga mayan nato, na ito yung bersikulo nga binasa tayo. Kaputa ko na dito, dividing the word of truth. Masapuro nga ma-divide, nga umiso. Masigkay-sigkay nga umiso. Tapno, makita tayo no ayan na ito iti badal. No ayan na ito iti muhon. Kat unay ta timuhon. Kat unay ti Diyos nga dito'y ka. Kat saan ka nga mapanijay? Masapon nga dito'y ka na. Haan ka nga mapanijay. Gaputa ko na ti Biblia, ti mangyakar ti muhon, iti pada na nga tao, kat may lunod. So ano apang tajay, umaiking ka iti mapuna nga lunod. So at dati tata, iti mapuna nga parabor iti
Kaya daytoy iti kayat kununay nga maawatan tayo nga nananay iti umiso ken eksakto nga kay papanan iti parabol ken pamati. Nga dayta nga pamati magugod tayo babaen iti parabol dayta nga parabol iti Dios ken magugod tayo babaen iti pamati kas kunana di Ephesians chapter 2 verse 8. So masapol nga ma-divide iti umiso asaon iti kinapudno. So no tibay sa nga saan na nga ma-divide iti umiso asaon iti kinapudno. Kas lagi din asaan na nagapu ni Kristo ija cross nga nang iparupok iti darana. So before the cross, ket sa balik iti mapuna nga paglintigan, ket kalpasan iti mapuna nga cross. Kalpasan nga nagapu ni Kristo ija cross. Isunin ko iti saan nga naawatan iti kaadwan nga mangin-claim nga mapuna nga Kristiyano. Nga nagpatungga nga mapuna nga Kristiyano nga ibagpatunan ni Apostol Pablo nga anagan tayo nga gusto iti umiso asaon iti kinapudno. Sa anda nga naawatan iti umiso ket eksakto nga kay papanan ginalpasan nga naramidan ni Kristo ija cross. So ginalpasan nga naramidan ni Kristo ija cross ket isuray ko yan iti panakibukbuk iti parabor na. So sa anda nga naawatan iti umiso ken eksakto nga kay papanan iti parabol. So takta kakapsat. Uri pa iti naglablawas. Ramrambakan tayo. Ginalpasan nga naramidan ni Kristo. Inyubingan tayo. Nga ramrambakan ginalpasan nga naramidan ni Kristo iti cross. Pagsasaritaan tayo. Kanayon tayo nga pagtutungtungan. Ginalpasan nga naramidan na itibiyag tayo. Ngayon, ato dagiti saan nga nakaawat nga nananay iti umiso kiniksakto nga kay papanan iti parabol. Saan da nga naawatan iti panaka-divide iti umiso asaw iti kinapudno. Nga adda iti paglintagan sa iti cross ana baliwan. So nagbaliw talpasan iti cross. So there are requirements before the cross that change after the cross. Amen. Praise God. So okay garod duman namo kayo di kun na gaputa nalawag mo kakapsa. Ipanagnak tayo nga adda ti paglintigan sa iti cross nga nabaliwan kalpasan iti cross. Iti Hebrew chapter 7 verse 1. Kuna na dito for the priesthood being chains there is made of necessity chains also of the law. So kano ti kinapadi ket nabaliwan masapul man ang mabaliwan itilintag. No agad adal tayo iti Biblia iti old covenant maadal yun no anya iti aramidon iti mapuna nga padi. So nga iti old covenant adda iti mapuna nga trabaho iti padi. Iti old covenant ket mapuna nga iti pagdaydayawan ket mapuna nga templo ket building kunin narami iti tao. Ngem tata nga panawen iti templo kung tatayo. So tata tenarami iti padi iti nga panawen ket isuna iti para idaton kadag iti mapuuran na isu iti mangabung kadag iti basol iti tao. Mangabung lang saan nga intarahinti nga mangikat. So abungan na lang iti basol. So data ken mapasama iti tinawen-tawen nga agidaton para iti panakaabung iti basol dagiti tattao. So once a year kakabsat tinawen-tawen nga adda iti mapuna nga idaton iti mapuna nga padi. So tataramidin da iti padi galutan da jay bagbagina iti mapuna nga kumpurmi nga karkaringking sa nagtutangyan jay sikit na nga adda jay pati sumrut kami iti dayta nga templo masapol nga awan iti basol na. So sumrut jay padi awan iti basol na agri gusto jay padi jay mangunda no dingding dapat agkarkaringking sinibjag pa jay padi. Ngem no nagtal na jay karingking istoryayan guyuden da pati mapanmet mangalay jay ket mairaman met nga matay gabuta ti templo ket ti jay lang adagiti mapuna nga awan basol na iti mabansa jay. So dayta tararamiden iti mapuna nga padi kadagiti panawen. Ngem naglawag iti kunana iti daytoy nga new covenant nga kunana for the priesthood being changed there is need of necessity change also of the law. So nabaliwanan masapol garod iti panakabaliw
iti mauna nga lintag. So tata nalawag kakabsat. Isod gapo na kay magbaga ni Pablo nga i-divide mo iti miso sa uti kinapudno. Gapo ta adda ti paglintagan sa ti cross ana baliwan kalpasan iti cross. So agyaman na ta maawatan tayo gamin dito iti first step no kasano tayo nga umabante. Gamin uray no kasano iti makuna nga kinarigtam no saan mo nga maawatan iti kay papanan iti miso sa uti kinapudno. Uri ko nang marikit namin tirag o marikit namin tirag sa ngam no nagkurang ka iti panakaam mo. Kung iti Biblia, my people perish because the lack of knowledge. So nga masapol, iti panakaam mo nga naan-anay. Kadag iti sa uni Apo Diyos, babalan iti panamati tayo, itiyan alpasan nga naramidan ni Kristo. Basta tayo kayo, manana niya Hebrews chapter 8 verse 7. For if the first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. So, no garot, daita nga paglintagan sakbay iti cross. No garot, daita nga paglintagan iti daan nga tulag, ket awan kuma iti pagkurangan na. So, saan ko mga garami iti Diyos? Iti sumarunubay nga tulag, uno ti baro nga tulag. So, naglabag katapsa, may magbagay ti Diyos. Saanan nga kasapulan iti New Testament, no kompleto iti Old Testament. So, nagarami iti Diyos, iti paglintagan nga baro. Kaputa saan nga naan-anay iti makuna nga old. Di makuna nga daan nga paglintagan. So dayta iti gapuna nga adda tayo dito. Tapno anagan tayo nga gusto. I-divide tayo nga gusto. Aramaton tayo nga umiso. Kaya isuro tayo nga umiso. Iti umiso asao iti kinapudlo nga iso iti sao iti Diyos. Kaya kung naawatan nyo natin ko na yung manitimen. Amen. Praise God. Nagdakdal ka banag. Nga dito yung maamuan tayo. Nga maawatan tayo. Iti panaka-divide. Iti umiso asao iti kinapudlo. So ituloy tayo kakasat. Iti mag-adal. Nga umununod tayo. Iti nananay nga panakaamo. Adalan tayo kata. Noon niya di paglintagan. Sakbay iti cross. Nga nabaliwan. Alpasan iti cross. So tatlo na nanay kakapsat. Gamin iti paglintigan sakbay iti cross nakabasar iti kabaglam mo umuna. Iti performance mo umuna. So nanya iti aramidem mo umuna. No tulog ka no aramidem mo umuna basta iti kabaglam ti mabalin mo aramidem mo umuna. Sakbay nga ti Dios. Ket aramidem naman tingka. Uno bendisyonan na kamat no at tulog ka nga umuna. Ngam kampasan iti cross, saanan nga gapukin ka, no di ka gapu dyan naramidan ni Kristo mo muna, kaya gapu ti panamating dyan alpasan nga naramidan ni Kristo mo muna, isot gapu na nga mabalinan mo at iti agtulnog kadagiti amin nga ibaga ni Kristo. Amen. So saanan, dyan nag-diferensyaan na kakapsa. Tinaglawag na nag-diferensyaan, iti old covenant kiniti new covenant, iti old covenant na tulnog ka ti kuna tilintag nga umuna, ti Diyos, bendisyonan na ka. The new covenant, nung mamati ka, dyan alpasan ng naramidan ni Kristo. Nung mamati ka, di pa nagtulnog ni Kristo muna. So, mabalinang matantatan iti ang tulnog. So, gapukin Kristo. So, kasakulang ni Kristo. Yes, amen. Basahin tayo marunod kakapsat, iti ko na na. Iti Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 3. And it shall come to pass, if thou, so underline those two words, if thou, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high, above all nations of the earth. Verse 2. And all these blessings shall come on thee, and overtake thee, if thou, so underline that again, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Verse 3, so if you do that, if thou, no aramidan mo muna, blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. So, nagkabag iti bagbagan na dito, yung ipangag mo, daging ibilbilin, ipagbanagan dapat bendisyon. No sika, so if thou, no sika at aramidam nga umuna, no ipangag mo umuna nagitibilbilin, ibindisyon, kaya't sumaruno. So naramidam nga umuna, ditamot din, nga umahikin ka,
bendisyon ket makuna nga sumarunong ken ka. Verse 15, Deuteronomy chapter 28, verse 15. Tantungan niyo muna na dyan. And he said, but it shall come to pass, if thou, so underline that again, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe, to do all his commandments, and his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. So if thou, so again, if you do not keep the commandments, the curse comes on you. So, what you do first, that determines what's going to be done to you second. So, dito yung kakapsat, itipaglintadan, itidaan na tulad. Nganoan niya, iti aramidin nga muna. Ket isureta, iti mapasamak mo ka, iti sumarano. So, Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 3, naglawag ni magbagana, nga ipangag mo, dagiti bibilin, ibindisyon, ket umay ka. Ti Diyos ket bindisyonan na ka. So, no aramidem mo umuna, no ipangag mo umuna, dagiti bibilin, ti sumarano. So, dito kakapsat, kahit ko maadal dito, maamon nyo dito, jay aramidem, jay performance mo, no aramidem mo muna. So, no aramidem mo muna, di tamantan nga magulod mo, iti makuna nga bindisya. So, dito tayo ipaglintigan, iti makuna nga daan na tulad. Mas nabasa tayo ti Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 3, at ipaglintigan sa Mighty Cross, ket masapol nga tulog ka nga muna, ipangag mo nga muna, sa libot-butang nga muna, dagiti bilbilin, sakbay, abindisyonan na ka, piti Diyos. Ngayon day ka kadingan lutag, ket nagtultuloy, kalpasan nga nagapo ni Kristo iya cross. Basahin niyo, titigunan Biblia. Iti Galatians, chapter 3, verse 13. Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made curse for us, for it is written, curse is everyone that hangeth on a tree. 14. That the blessing of Abraham might come on thee, on the Gentiles, through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. So, that the blessing of Abraham might come to the Gentiles, how? Through Jesus Christ. So, babaan kini Kristo. Christ hath redeemed us from the curse of the law. So, ni Kristo, sinubot na tayon, manipod iti panangailunod, iti lintag. So, nalpas na tayon na sinubot ni Kristo, manipod iti panangailunod, iti lintag. Kahit magunpunan tayo, iti mapuna, nga sagot iti Espiritu, babaan iti pamati. Iti karit Espiritu ka na tayo, kahit magunpun tayo nitang, babaan iti pamati. So, ni Kristo, sinubot na tayon, manipod iti panangailunod, iti lintag. Tatlo mabindisyonan tayo, gapo ken Kristo. So, gapukin ni Kristo, kahit mabalinan tayo naramidanan, dagiti amin nga pagayatan ni Apo Diyos. Gapukin Kristo, kahit dito yun nga awatan tayo, iti kari, iti Espiritu, babaan iti pamati. So, kalpasan nga nagapu ni Kristo iti cross, ibindisyon kat inmaitin ka, gapukin Apo Jesus. Ang pasan nga nagapu ni Kristo iti cross, ibindisyon kat inmaitin ka, gapukin Apo Jesus. Amen? Amen. So, saanan nga gapukin ka? Saanan nga gapu dyan panagtulog mo muna? Hindi kat gapu dyan panagtulog ni Kristo nga muna. Kat gapu di panamatin, dyan panagtulog ni Kristo nga muna, di tamad ka nga tibindisyon inmaitin ka. So, kalpasan ni ti cross, kalpasan nga gapu ni Kristo iti cross, ipaglintagan. Kat nakabasar, dyan ang pasan nga naramitan ni Kristo muna, sakbay nga umaitin ka, iti bindisyon. So, saan ka di pa nagtulog mo muna? Hindi ka di pa nagtulog ni Kristo mo muna. Ngayon, saan mo muna? Nga saan na importante iti mapuna nga panagtulog? So, importante, kakapsat, iti mapuna nga panagtulog. Kaputa, no saan ka nagtulog, hamumat nga magunulan, hindi pa na kayo sarakan. Ngayon, tigayat ko lang nga sa kuwan dito, saan na di pa nagtulog mo muna, hindi ka po may sarakan ka? So, saan mo nga mabalin niya, declare nga may salakan na, gaputa,
araramidan iti amin na panagserbi ni Apo Diyos. May salakan at gaputi kabagalak, mabalinap na ramidan. Guno po na nagdaanak ti baray, gapu pa niya, gapu sakripisyo, naguntun ko, terapapo, gapu iti panag-adik ng usto, gapu ti panagadan mo usto, gapu ti panagpuypuyat ko, gapu pa niya. Saan ka kapsat? Itineti nga panawen, at dating ka amin na kita, gapu ken Kristo. So gapu, dinaramidan ni Kristo mo muna, kaya gapu ka namati ka, dinaramidan ni Kristo mo muna, so tatan, ay bukbuking ka ti parabot ni Diyos, kaya ti parabot ni Diyos ti tumulong kita, na mga ramit-amit ka na kita, so tataw na magyaman na, dinaramidan ni Kristo iti biyag ko, isut gapu na, nga mabalinak met, nga ramidan, nagiti amin nga pagayatan ni Apo Diyos ti biyag ko. Praise God. So basahin tayo, mabasa. Iparin tayo, Romans chapter 5, verse 19. Una na dito ay, for us by one man's disobedience, many were made sinners. So by the obedience of one shall many be made righteous. So gapo iti makuna nga panaglapsing iti maysa. Yun na dito'y ni Adan. Gapo iti panaglapsing iti maysa. Dagiti adu ket nagbalinda managbaso. Kastaman gapo iti panagtulog iti maysa. Tuksukuyin na dito ni Kristo. So gapo iti panagtulog ni Kristo, dagiti adu ket nagbalinda analindag. So gapo iti panagtulog ni Kristo, nagbalina analindag. So saan nga gapo jay panagtulog ko mo muna. Saan nga gapo jay kabalak ti mabalin ko nga ramidin ko muna. Takag balina analindag. So di kat gapo jay panagtulog ni Kristo mo muna jay cross. Isut gapo na ang nagbalina analindag. Kaya nabindisyon na gapukin ba na. So gapo dyan ang pasan nga naramidan ni Kristo nga muna, isot gapo na nga mabalinak matan iti tulnog gapukin ba na. So nabindisyon na saan nga gapo dyan kabalak ti mabalin ko nga ramidan nga muna. No di gapo dyan alpasan nga naramidan ni Kristo nga muna, isot gapo na nga nabindisyon na. So nga awan ti mabalinak nga ramidan, no saan nga gapo di panagtulog ni Kristo nga muna, so tatan mabalinap itagtulog gapukin Kristo, ket nabunpud ko day tanga parabol iti Dios, babaan iti panamati, iti panagtulog ni Kristo nga muna, tatan mabalinkon iti agbyag, iti makuna nga kinalintag iti matang iti Dios. So dagiti nalintag agbyag da babaan iti pamati. So first step, ket pamati ka nga umuna, iti inaramid ni Kristo iti biyag mo, nga sinibiyag ka tata gapukin Kristo, ket dayta tinagdaktal na naramidan ni Kristo iti biyag mo, nga itidala na nga nagayo si Jacros, ditan nga linukatan na kan, manipod iti panakailunod iti lintag, kat adda katatan iti parabol iti Dios, isod gapo na nga kayat iti Apo, nga maawatan tayo kung mga nananay, iti kay papanan, iti parabol ken iti pamati, nga iti parabol iti Dios, inbukbuk na kada tayon, ket magununan tayo ita, babaan iti pamati, ket gaputan na mati tayon, ket mabalinan tayo nga ramidan, so nga kasapulan tayo ni Kristo iti biyag tayo. So kung naman nitakabay mo kasapulan ni Kristo. Praise God. Amen. Praise God. Kasapulan tayo. Nagdaktal iti ayat ni Apo Isus. Dahil ba iti armas tayo? Iti ayat iti Diyos kada tayo? Ipagbagat ti Biblia, maadaman ti siya sino nga mga ayat. Iti maysa nga tao, mabalin siguro, maitag na iti biyag na, no dayta nga tao, ket nasayaan. Ngam ni Kristo, idinto nga managbasol tayo, intad na pa iti biyag na kada tayo. So dayta nga ayat iti Diyos, ket isu dayta iti makuna nga armas tayo, nga kayat iti Diyos nga maamuan tayo, gapot ano among nga ayatan na iti Diyos, gapot ano among nga nalpasan, nga inbugbog iti Diyos iti ayat na king ka, ket addaking kan, iti kanito nga among netan, anin nga makastrip iti devil, iti panunod mo, saan na kan nga mabalin nga ayayan. So tatan, gapot among dinalpas nga naramidan ni Kristo iti biyag mo, may declare mo tata, nga sika, ket anak iti Diyos, ket nagpatag ka iti matang iti Diyos, ket adda ka iti salubog iti Apo, ket iti salubog iti Apo, ket awan iti mabalin nga manggaraw king ka, awan ti mabalin nga magdadal king ka, awan ti mabalin nga manglapted ka dagiti plano iti Dios ti biyag mo. So tuloy ka lang mabante nga mamati nga talinaan iti pamati,
kadagi kinalpasan na naramidan ni Kristo iti biyag mo, babaen iti nananay nga panaka-divide iti umisu asao iti kinapudno. So tata, habang nga magmagna ni Apo Isus iti dayti nga rabaw iti daga, adda iti istorya kada kayo. Adda iti duwa nga saludsod iti Biblia at pagpada na ito yung nasaludsod. Ngam, ag sinabali iti kapuna nga sumbat na. Tiga po nga pa yung ag sinabali iti sumbat. Gaputa, ag sinabali nga panawen iti nakapasamaan na. Ito yung muna nga saludsod, kat saludsod, sakbay iti cross. Ngam, ito yung tayo kadwa nga saludsod, kat saludsod, talpasan iti cross. So, kita natin yung mga kapsa, iti saludsod, sakbay iti cross. Basahin tayo dyan muna na dyan, Matthew chapter 19, verse 16 to 17. And behold, one came and said unto him, Good Master, what good thing shall I do, that I may have eternal life? So ato iti may isang tao, may masidag kinapo Isus, kat sasaludsunin na, kamuna na, naimbag ang manusuro, anya iti nagbun kong aramidan, tapno may salakan na. So dito nga tao, ket interesado. No, anya iti rebeng ng aramidan nga umuna. So dito kami iti paglintagan, iti daan ito lang. Iti rebeng mo nga aramidan nga umuna. Ket kuna na dito iti verse 17, and he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. So, una niya po Isus, no kayat mo, iti sumrat, tibiyag ka na nayon, sa limot mo tam, naging ibilbilin. Agtulnog ka, naging ibilbilin. Dati kami nga panawan, pag magnapay lang ni Apo Isus, iti dati nga ramang tinagap, saan pa lang nga nag-epekto, iti makuna nga New Testament. Agpaiso nga nakasurat, iti Matthew, Mark, Luke, John, iti makuna nga, talpasan, nga nagapo ni Kristo di cross, nga sarsaritaan na, sakbay iti cross. So nga, nung kitaan nyo ti Bible, nailagad nga iti New Testament na nagrugi iti Matthew, nga dahito'y sarsaritaan na pailang iti makunang nga paglintagan iti Old Covenant. Kamuta saan pa yung napan ni Kristo iti cross. So nga disindaludsud na iti nga tao, nga anya iti nagbun ng aramidon, tapno magudkod na iti biyag na planayon, ket kuna niya Apo Isus, sa limat-matam, dagiti bibilin. So masapol nga tulnog ka, kung napilang ijay, no sikay-sikay di uma, 613 nga lintag, iti Old Covenant. Masapol nga surutan na ita, nga lintag. Kat nuli napsing mo ti maysa, napsing mo aminen. 613 iti paglintagan, iti daan na tulak. Kat no 612 lang iti nagtulnugang, lapsing mo aminen. So ako na ti Biblia, awang pa iti nakatulnog. Diyan lang sa ngapulo nga bilin, andan nga napagtulnugan, sa ngapulo lang nga bilin, at dapay 613 kasalupay. So nga iti tao, iti panawon nga neta, nga Old Covenant, kung na ti Biblia, nga awan, iti nakapudno, iti neta nga lintag. So nga, kuna na, nga surutan, sa limat-mutam, dagiti bibilin, kaputa saan pay, nga naiparbuk, iti dara, ni Kristo, iti cross. So madama pa lang, mag-operate ni Apo Isus, iti neti nga rabang tinagasan pa lang nga, nag-epekto, iti makunang nga New Covenant. Susurutan pa lang, iti makunang nga sa ngapulo mabilin. Sino ka na kayo iti makamod sa ngapulo mabilin? At nagamin iti nakasurat iti sa ngapulo mabilin, may kagpat, may kalimang mabilin. Siputan nyo ha, baka kung yung masapon nga, isulit iti pa naka-divide ng gusto. Masapon nga masiputan nyo, nga nalaing, baka kung kunahin ka hindi nga madisat sa sulo na diya, kaya ngayon naglawag mati ko na di Biblia, ang tulong ka di sa ngapulo mabilin. Nga dahil under the Old Covenant. Kung ano dyan, dyan may isang abilin, dyan sa ngapulo mabilin, siputan nyo, saan ka nga trabaho, iti aldaw, iti sabado. Dahita, kat nga mga sinurot dahita, linapsing mo amin nga bilin. Mga dati umay nga bisita, ang mga pakanin. Tinwang mo ang mga pakanin. Amin, awan tiyak trabaho, tikabalay mo. So nga, nuko na mga ginanakay iti daw sa bado, pinagtrabaho mo diyan katulong mo, pinagluto mo, nagtrabaho. Kung na iti Biblia, nga itagpilot lang iti routing, iti dahita nga panawin, kat magapuran iti bato. So numay patumpang tilintag, kung gana ito nga panawin, baka nagapuran tayo amin iti bato. Ta itilintag iti dayta nga panawin ket masapul
nga salimot mo tam dagiti bilbilin. So nabasa yung kakapsat, amo yun ay pagbagan sa Apo bilin. Kasi ito di pagbagan ni Apo Isus. Ngayon sakbay ka lang kami nga mapan ni Apo Isus. Isungbat ni Apo Isus, itinay ta nga tao, tapno mabunod na, itibiyag na nayon, kat masakol nga agtulno kadagiti iti mapunang bilbilin. So nakabase kung nakabasar, ijay paglintagan iti daan na tulag. Gaputan ni Apo Isus, kat agok operate pailaong nga madama, iti paglintagan iti daan nga tulag. Ipanagnak tayo, iti Biblia kakapsa. No apay na saan pa'y nga nagipikto, iti mapunang nga lintag, iti dayta nga panawan. Iti Hebreo chapter 9 verse 16, kuna na ito ay, for where the testament is, there must be also a necessity be the death of the testator. So, for where the testament is, there must be also be the death of the testator. For the testament is, of course, after men are dead. Otherwise, it is of no strength at all while the testator liveth. So, tanong ito testamento, masapul maggarot iti pakakitaan, iti papatay tinag-testamento. Tati testamento at adabilag na kalpasan iti papatay iti nag-testamento. As tamat, nga ti testamento, ket awan iti nananay nga patid na, no sigibiyag pa'y iti nagaramid iti testamento. So, no tinag-testamento, ket sigibiyag pa'y, saan pa'y nga epektibo iti mapuna nga testamento. So, nagaramid kayo iti testamento, ket sigibiyag kayo pa'y, nga epektibo, iti mapuna nga testamento ngayon naramid yun. Santo lang agipikto, iti mapuna nga testamento, intuno na tayon, di nagaramid iti testamento. So, inaramid niya Apo Isus, iti baro nga tulag. So, saan pa lang nga nagipikto? Iti mauna nga paglindagan, iti baro nga tulag, isut ka po na, nga tisungbat ni Apo Isus, iti dayta nga tao, tapno makastrap, iti biyag nga nanayon, kat nakabasar, iti paglindagan, sakbay iti cross. Gaputan ni Apo Isus, kat agok operate pa ilan nga dama, iti paglindagan, iti daan nga tulag. Sa lalawag, kapapsat. Amen. Amin digiti sa lunsod na kini Apo Isus, hindi sampay nga nipurpok, iti dara na cross. Kat naka-base pa lang, iti makuna nga paglindagan, iti daan nga tulag. Ngayon kapasan nga naiparupok iti dara ni Kristo iti cross. Di tamutan nga makuna nga napaliwanan iti makuna nga lintag. Basahin tayo kakapsat. Diyan sumaruno nga sa lunsod. Diyan umuna nga sa lunsod. Isumbat niya Apo Isus kat naka-base iti paglindagan iti daan nga tulag. Ngayon dito sumaruno nga sa lunsod kakapsat. Dito nga sa lunsod kat napasama kalpasan iti cross. Basahin niyo Acts chapter 16 verse 30 to 31. Kat amo tayo dito iti pakasaritaan da Pablo kini Silas. Nagrugita iti Acts chapter 16 verse 20 hanggang 30 to 31. Nga da Pablo kini Silas ket inbalod da ipisok da iti mapuna nga Bartolina iti kaunegan nga pagbaludan nga awan nga pulos iti makita da kanawa. So ginalutan da iti saka da dagiti ima da. Nga mitikan nga iti rabiis. Da Pablo kini Silas ket nagkankantada iti pagdaydayaw iti Dios. So dagiti kanta nga pakaidaydayawan ni Apo Dios. Ket pagamamuam may may sa adaptal nga gindinet. Ada giti semyento ti pagbaludan ket nagtigirgerda. Ket naigid dato anawarwaran dagiti galgalot da. Ken dagiti kawkawar dagiti ruangan iti pagbaludan. Ket naltak dagiti kawkawar. Ket nawarwaran dagiti galgalot da amin. So dibigla nga nakapuot iti agbanbantay ti balot. Nakigtot iso nagaputa naltakmetten dagiti kawar. Nalukatan metten dagiti rehas iti pagbaludan. Ket iti dayta ka panawen, no iti kanito nga napabulusam iti balod mo, tudas kan, bitay iti sumarunong magkika. Iso nga nagpanunot ka iti agbanbantay iti balod mo kuna nang nisuntuman na mapatayin na, di patayin latan iti bagi. So inasok na ti kambilan na, ket patayin na kuman iti bagi na,
Ngayon ni Pablo, kat bigla nga nagpukaw, iti nakapigpigsa nga pukaw ako na di karanggasan tabagin, taadda kami amin dito. So dahil nga tao ko taktik tigagag mo masilip ni ako, Isus ko na ni verse 30, and broke them out and said, Sirs, what must I do to be saved? So, sunod-sunod na, noon niya, iti-aramidin na, tapno may salakan. And they said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house. So, makita yung kakabsat, tinag-diferensyaan, iti sumbat. Sakbay, ti cross, ti sumbat, masapon ka sa limot-mutang, dagiti bilbilin, iti old covenant, sa limot-mutang, di 613 na bilin, nung lapsin mo may sa lapsin mo aminan. Ngayon tatta, iti panawan, kapasan na nagapo ni Kristo di cross, sinalunsod na iti nga tao na dyan taramidan na sa may salakan, kuna na Pablo kini Silas, mamati ka kini Heso Kristo, ket may salakan ka, sika ken iti pamilya. So dito yung kakapsat, iti lintod taktama kanawen. Kapuna, nga tatay ko na ti Biblia, nga na-divide iti miswa sa uti kinapudno, nga sabali iti paglintagan, iti New Old Covenant, kaya't nabaliwanan pagta nga New Covenant. So, ada iti paglintagan nga nabaliwan. Nagtaktan isuda ito'y jay panamatin kini Apo Jesus. Believe on the Lord Jesus Christ. Kaya't may salakan ka, sika, kaya iti pamilya. So, taktan, iti sin maruno. Ngayon naramid na Pablo kini Silas. Iti jay man lang ang oras si Tirabii. Inlawlawag da, kenkwana, dagiti sasaw iti Diyos. Kaya't naawatan na. So naawatan na taktan, iti pa nakadibay, iti sa iti Diyos. Kaya't iti di jay man lang ang oras si Tirabii. Kinid daw da, ay isuna at mawutisaran, isuna kiniti pamilya na. So, babaan iti panamati, kaya't requirements mat kada tayo kakabsat, nga di panamati tayo, kas tunana iti Santiago, o iti James, nga iti pamati, kaya't masapol mabuyugan, iti mapuna nga arami, kung iti ba nagtulnog. So, dito yan, di panamati tayo muna kiniya ko Isus, babalinan tayo takpan iti agtulnog. Kaya't kasapulan, kasi naramid na gusto Pablo kini Silas, iti na itangan banbantay ti balon, kini iti pamilya na, iti di dyan mo tanga oras tirabi, kaya't binautisaran na. Kaya tanim iti danon, kasimbulo, iti pa na kay kanunong na, iti pa na kay kali ti bason, kaya iti pa naglungaw na, simbulo, iti pa na kay kanunong na, iti pa na ipag-umor na kini Kristo. So, iti parabor iti Diyos, kaya tada dito yan, kaya ita nga parabor iti Diyos, so dito iti tumulong ka na tayo, nga mabalin ng mga ramid, karag iti amin, nga ibilbilin iti Diyos ka na tayo. So, saanan, nga kapo dyan, naramidan tayo mo muna, saanan nga dyan performance tayo mo muna, hindi ka dyan performance ni Kristo mo muna, kaya kaputa na mati tayo dyan ang pasin nga naramidan ni Kristo nga muna, isod ka po na nga mabalinan tayo mo dyan nga pagtulugan na gitibilin na. So, kung na pa i-Jerry Acts chapter 2 verse 38, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Si magbagan na nga, for the remission of your sins, dyan panakaikat, iti nga po na panagtulog mo iti bautisar, kaya kuna na kayo ito, iti kapuna, na kapag nagtulog iti bautisar, babae iti panakaikat, iti basol, ibagbagan na nga itinagan ni Apo Jesus. So, kasapulan, kakapsat. Nga nung punang nanamati ka, abuyugan iti aramid, babae iti panagtulog. So, dahil iti panakabugisar, kaya bilin iti Diyos. Nga kaya tayo aramidan, kaputi panamati tayo, iti nalpasan na naramidan ni Kristo iti biyag tayo, kaya't mabalin tayo na aramidan, dahil iti amin kapagayatan ni Apo Diyos iti biyag tayo. Amen? Yes. So, siputan nyo kakapsat, sakbay iti cross, kaya't masapul na tulog ka mamuna iti lindag. Ngayon, kalpasan na nagapo ni Kristo iti cross, nga nangiparupok iti dara na, babaen iti naramidan na iti cross, babaen iti panangiparupok na iti mamuna nga dara na. Kaya't nung mamati kayo dyan, ginalpasan na naramidan ni Kristo, di tamantan na maadaan ka iti biyag na agnanayon. Amen. So sa anan nga jay aramidan no muna, no di ka jay naramid ni Kristo mo muna, inkabil na ritan, iti parabo, dyan ang mga alam. Mangi-claim, kag kunam, iti pa nangi-claim, kag kunam agyaman na kapo, dyan aramidan ti biyag mo. Daytan, automatic, nga at dating dan, iti parabo ni Diyos. Gapo iti pa nagyaman mo, iti amin nga nalpasin nga naramidan ni Kristo iti biyag mo. Kas kunam na dyan Philemon chapter 1 verse 6, nga iti pamatin, kaya't di tamantan nga bumilan, gapo iti panagyaman mo. So gapo tanamati ka kinapo Diyos, buyugam iti mapuna nga panagyaman, mabalin mo nga ramidan, kaya iti amin, nga ipagbagay iti Diyos nga ramidan. Amen? Praise God. Kastamat nga kitaan tayo, may papan iti
makuna nga panagpakawan. Basahin tayo ti kunana in Mark chapter 11 verse 26. But if thou do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. So no di ka nga mamakawan ni Amang nga da sa dilangit, di naman pakawanan dagiti basbasan mo. So siputan nyo kakapsat, dahil dapat sistema pinidaan na tulag. No di ka mamakawan ni Amang nga da sa dilangit, di naman pakawanan dagiti baso mo. So no hamo nga pakawanan iti kapsat mo, saan nakamot nga pakawanan iti Diyos. Amen. Pagkabunayon sa matin madi sa agpakawan. Haan ko muna nga madi iti agpakawan. Gaputan no saan ka agpakawan, ma-stress ka. Umaikin ka iti panaka-depress, umaikin ka iti panagpanik, umaikin ka iti consumption, umaikin ka iti sakit, kin masapa ka pa'y nga maakapit. No, adaking ka iti dadagsen, no saan mo maamuhi ka agpakawan. So di kahit ko nga sa uwan dito yung kakapsat. Kahit mabalin mo iti agpakawan, gapo dyan ang pasan nga naramidan ni Kristo iti biyag mo. Ipanamatin dyan ang pasan nga naramidan ni Kristo iti biyag mo. Nga sikat at pinakawan na kan kaya ako Isus sutatar mabalin mo din nga pakawanan ni kapsat mo. So iti sistema iti daan nga tulad. Kaya no saan mo nga pakawanan, dyan nagaramit king ka iti madi, ti Diyos saan nakamag nga pakawanan. No pakawanan, dyan nagaramit king ka iti madi, ti Diyos pakawanan na kamat. Ngayon dahil ta kadikat nagtultuloy ng pasan na nagapon ni Kristo Diyos. Kaya kita natin yung makapsat, iti ibagbaga iti Biblia, ang pasan na nagapon ni Kristo Diyos. Iti Colossians chapter 3 verse 13 ko lang na dito, forbearing one another and forgiving one another. If any man have quarrel against any, even as Christ forgive you, so also do you. So again, nalos kayo, at pinakawan kayo. Yes. So, natitilin tayo ng ta. Kakapsat. Tinan nyo, nasiputan nyo. Bilbilin na ginanos kayo at pinakawan kayo. Yes. As pamakawan ni Kristo kada kayo. So, kasta kayo tumakit. So, in mo na. Kakapsat. In mo na nga pinakawan na tayo ni Kristo. Isod ka po na mabalin tayo magpakawanan. Iti nakapasok ka na tayo. Kaputa saan tayo makaya nga pakawanan. Iti nagaramit ka na tayo iti madi. No, saan man ay bukbuking ka ti parabo. Iti Diyos. Sino ka na kayo, iti makakaya nga mga ramit, iti naimbag, yung mga inadadanas king ka, no awan king ka ti parabog iti Diyos. Ngayon dadakin ka iti parabog iti Diyos, nga mabalinam, nga ikararag, dagiti nagaramit king ka iti mati. Dita nga mabalin mo ikararag nga iti Diyos, iti bless na isundan. Dita mantan na mapampabilag, iti mapuna nga pamati. Gapo ta, ararang ide mo tatan, iti paglintagan, iti mapuna nga baro nga tulang. Babaen iti panamatin, iti nalpasan nga naramidan ni Kristo iti biyag mo, nga gapo dyan alpasin nga naramidan ni Kristo tibiyag mo, imuna nga pinakawan na ka, isot gapo na nga mabalin mo matdan, nga pakawanan ni kapsat mo. So, dati pakawanan, dati pasensya ang mga tao at kunam, agyaman ang Apo Diyos na pinakawan naman. Isot gapo na nga mabalin ang mga pakawanan, dahil nga kararamit kanya, iti madi, dati iti Diyos, isuna iti mang bless king ka. Isuna iti nananay, nga mangibukbuking ka, iti mapuna nga parabog na, gaputa namati ka, iti nalpasan ni naramit iti Diyos king ka. Namati ka nga nalpas na kan, nga pinakawan. So nga saanan nga masapon ika, gidato ni baka hunukal din, kaputa ti final nga sakripisyo, kat ni Apo Isus, nga napanidya cross, kaya idara na, at isun iti once and for all, nga para ka dati aminin, nang abungan ka lagi iti paso, nangikat nga intaramenten. Ano nga kas na teraramidan ni tidaan na tulang, nga mga abungan ang ikilas o diti may sa katawan, nga tatan na ikatan nga intaramente, iti makuna nga baso tayo, napakawan tayo, inikatan, no kasanong itika, ado ti baso tayo, tatan, kat napakawan tayo, kat nabunpunan tayo yatan, babaen iti pamati. So nga kanayon mo i-declare, ako Diyos agyaman ang tanalpas na kon na pinakawan, so nga po na mabalit tumuntan na pakawanan ni paksat ko. At pwede ko na narito iti 1 John chapter 4 verse 19. We love Him because He first loved us. So tata nga panawan, ti Diyos inayat na kang imuno na, isod ka po na mabalin mo at ayatan itipada mga tao. So saan mo nga kaya nga ayatan itipada mga tao, no saan ka nga mamati nga iti Diyos ka ayatan na ka. So importante ka kapsat, nga maawatan tayo, nga inayat na tayo ngayon muna iti Diyos, isot ka po na, nga mabalin tayo nga ayatan itipada tayo mga tao. So at dati pa nakadivide, kakapsat. Amen, nakalayo. At dadatan, iti panakasigkay-sigkay, iti umiso nga sa ulti kinapagnaw. So, saanan nga paraking ka,
master tayo. Isu dito iti pakaawatan tayo, no apay nga napasamak iti baro nga tulag. Gami na rigat mga maawatan, nagpatanda ka lang iti baro nga tulag nagbasa, kung saan mo nga maamuan iti history, iti daan nga tulag, narigat mga maawatan, iti kinapanan iti baro nga tulag. So masapon nga maamuan lang, no apay nga narami iti Diyos, iti magunang baro nga tulag. So tata, masapon iti panaka-divide, nga iti paglintagan, may pagbagay iti Diyos ka na ito tata. Kas kunana in Ephesians chapter 2 verse 8, for by grace are you saved through faith. So by faith kakabsat. Iti parabol iti Diyos, magunkudan tayo, babaan iti mabuna nga pamati. So saan mo nga ilaok? Matagin ka ti pamati. Saan mo nga ilaok? Iti lintag, iti daan, iti lintag, iti baro. Saan mo nga itapok? Iti daan nga lupot, iti baro nga lupot. Iti lupot na gamit iti kat lalak, kat nukumsan niya lalak, barbaro niya ilay tapok. Maguyog, mabigis nga arkaro. Kuna na. Basta hindi man dyan kuna na dyan Mark chapter 9 verse 17. Neither no man put new wine into old bottles, else the bottles break, and the wine run out, and the bottles perish. But they put new wine into new bottles, and both are preserved. So iti kaya na sa una ito may pagbaga iti Biblia, nga saan mo nga ikabil iti daan nga arap. Saan mo ikabil iti baro nga arap, iti daan nga lalat. So di kat ikabil mo iti baro nga arap, iti baro nga lalat. So no baro-baro, no daan-daan. Saan no baro iti arap, saan mo nga mabalin nga para iti daan nga lalat. Gawin iti lalat, duman nga daanan, nalpas dito na kinungsan. No ikabil mo iti arap ijay, anong alam daw ti aglabas, ag-ferment ita nga arap, mapwersa dito nga lalat, mapigis, kat awanti, magunguna na. So kuna ako, na ikabil mo iti baro nga arap, iti baro nga lalat, pero ag-ferment dito nga arap, kat adapay lang iti pag-expandan dito nga baro nga lalat, so nga ma-preserve. So actually, ada iti magunguna. So, no adda ka iti baro, ano nga ilalaw, iti makuna nga daan. Saan mo na nga, pasurutan tayo iti makuna nga daan nga lintag. Basta ako nga pa, antay mo aksida iti baboy, iti aksida iti ano panggap iti lintag kakapsa, nabasa yun, iti daan nga tulak. Ang kakaksida iti baboy, no, sino ka na kayo tinaksida iti baboy? Ures, tinagtulugan iti 600, nalpaskan, natudaskan, gaputa, iti paglintagan, iti daan nga tulak, haan nga mabalin. Dagiti awa ko iti lamas, awan ti siksik na. Dagiti ay kakapsa. Dagiti haan nga nagpisi iti pupuna. Asla ko iti mapuna nga baboy nga. Kaysa nagpisi iti pupuna, mamad nga natingan. So ang mabalin nga si daan. So dagiti ang kakapsa. Kahit ado dagiti paglintagan, iti daan nga tulak. Nga ipagpagay ti Biblia nga saan mo ilay na yun. Saan mo nga ilalaok. Ang ilaok mo, awan ti banbalang na. Sugod lang ti ko na iti apo di Revelation. Nga nung nalamiis ka. Nung napulot ka. Saan mga paglaugan, hindi nalamiis ka, napulot, isang praka, kung ito praka, diya iti ko na iti ako. So, hanga mabalin nga daw. So, importante, that is 2 Timothy chapter 2 verse 15 is, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So, masapol, iti panakaanag nga umiso, iti umiso asaw iti kinapulot. Masapol, iti panaka-divide nga gusto, iti sao iti Diyos. Masapot iti panaka-aramat na ang miso, iti panakaisuro na ang miso. No, aramatan tayo ang miso, iti sawot iti napudno, ket adda iti magunguna tayo. Ngam napaglalahugan tayo, han nga mabalin. So, dito nga, adam tayo nagtakapsa. Ket dito iti, maysa iti pinakapuon. Masapot nga naawatan tayo kumadali nga nananay. Kapsa, dito nga, adam tayo tatadya panaka-divide. Nga tatanga panawan at natin iti parabor iti Diyos. Inarami doon ni Kristo. Ni Kristo isunat imo na nga nagtulog. So anyaman kadagsan iti basol mo. Inikata ni Kristo. Kat nagumpod mo na ita babae iti panamatin. Iyan ang pasel nga naramidan ni Apo Isus iti biyak mo. Amen? Amen. Praise God. Kung nadyahin na nga sa kanya ito, hindi na minsan. Di ba litag kapit yung utang damdama. Praise God. Importante dito na awatan tayo. Iti panaka-divide. Panakasikay-sikay, iti umiso asaku, iti kinapudno. Dividing the word of truth. Kaya kung saan na nga may divide, iti umiso asaku, iti kinapudno, kung natin Biblia, nga agbanag, nga nakakaskas ang iti pagbanagan, iti diagnosis. Importante, nga maawatan tayo, nga ti parabol ti Diyos, kaya't naguntod tayo, babakan ti pamati. So, kapukin Kristo, na naagasan na. Kapukin Kristo, na isala ka na. Kabukin Kristo,
nagunod ko tera pa ako. Gapugin Kristo na adanak ti balay. Gapugin Kristo sinang putak dagiti anak ko nga sa lunag. Gapugin ni Kristo ti pamilya ket nararagsak da. Gapugin Kristo na sulbar ko ti problema. So, gapugin Kristo. So amin itibiyag mo ket gapugin Kristo. So matata iti daytoy nga gundaway. Buk mo tata. Iabrasam ino kasano ti panagyaman mo kini Kristo. Iti naramid na tibiyag mo ket iti aramidan na tibiyag mo ket aramidan na pay itibiyag mo. So, unawatan nyo nito yung muna yung manit. Amen. Amen. Unawaya kayo mga tumagdar. Ito yung unaway. Iabrasa mi ti ako. Hindi ba nagyaman mo dinalpasan ng aramidan na itibiyag mo. Ket pinikler mo na mamati ka dinalpasan ng aramidan na. Praise God. Hallelujah. Bahit nga kantanta ito yung mga musicians tayo. Kaya nawaya ka na mangigkas. Hindi kinig pa ni Apo Diyos sa tibiyag mo. Kami kasante yung amaro ko, hindi kinimbag ni Apo Diyos. Kahit hindi ka nito ngayigkas mo, hindi kinimbag ni Apo Diyos sa tibiyag mo. Bitamot din.